Ankara şeerinde ukrain toplulığı başlıqlarınıñ koordinatsion muşaveresi ötkerildi. Türkiyedeki Ukraina elçiligi keçken seneniñ umumiy yekünini çıqarmaq içün ukrain ve qırımtatar diasporalarınıñ temsilcilerini topladı. Teşkilât başqaları keçken sene esabatını taqdim ettiler, bundan ğayrı, Koordinatsion şurasınıñ yañı reberi saylanıldı. Bu vazifege Marmaris şeerinden Olena Topçu tayinlenildi. Toplaşuv vaqtında Bir devlet halqara fleşmobı keçirildi. Bu, Türkiyedeki Ukraina toplulığınıñ Koordinatsion şurasınıñ sayesinde keçirilgen endi üçünci toplaşuvı. Bu öyle bir quruluş olğan Türkiyede resmiy tarzda qayd etilgen episi teşkilâtlar kire. Bugünde böyle 12 teşkilât, olar eñ çoq ukrainler yaşağan şeerde çalışa.